clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas 3 taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO51CA number 027 series of 2021. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Sanggunian, ako'y ibahin, sunang dugong Pinoy, pagtibayin ang dugo natin. Sanggunian, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO51CA number 071 series of 2020. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan.
Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex lagundi for kids na! Basta lagundi, Lemex. Ditex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Kaiba naman po si Kuya Mike. Present. Dumana nga na kita, Kuya Mike, Ate Jen, sa tuyang mga paraantabay. So, simple daang pagkuakan bako mo or maski sa pag-abot sa pagpabakal sa uli. Pag uli, ano po kayo ni? So, uli, sa pinabakal ta, na dahi ta iuli, taro dahil na form ng korupsyon. Yes. Sa aki, pag nag-eskwela, nagdadakol-dakol. Pag nagtrabaho, dakol-dakol. Kasi kita bagang tao, habang naggugurang kita, nagdadakulan sa to na pangangaipo. Kumbaga, so level of dishonesty, nag-aalangkaw. Yes. So gravity niya, nagagabat man. Correct. Ganda din. Mm-mm. O garin na ini, so ito, snowball strategy na habang nagdadalagan so snow, nagdadakula siya. Nagdadakula siya. Iyon at so level kan dishonesty ta. Iyon nanggal. O ngunyan, nasawa na magtrabaho sa opisina, nakaisip maging servidor. Servidor? Servidor sa publiko. Public service. Nagpolitiko. So ano ang asahan? Mas na-involve lugod sa korupsyon. May project. Ano ang asahan ta kung aki pa sana nauukudan niya na ang pagkurap? Oo. So may mga certain values pala na dapat maukudan ang mga aki sa laog kang harong. Yes. Dahil sa iyo nga niyan ang mga nadadara sa luwas, arog kang pagiging honest na mga. Yes. Yes. Sabi ni Cardinal Tagle, mga partners, dakulaon da ang role kan sa tuyang mga magurang. Ha? Tangani na daing maging corrupt an sa tuya na mga kaakian in the near future. Iyo mananggad. Iyo. Sabi digdi, Cardinal Tagle's insightful comment that corruption begins at home is a reminder for parents to take seriously their role as the primary educators of their children. Correct. Kumbaga, dahil napagpaabuton sa eskwelahan pa, na yung kumisan baga, may mga napigbabasol. Yung ngayon turo sa imo? Pigturo ngayon sa eskwelahan ngayon, Indo. Oo. Kumbaga, tigpapasa ang pagsweto sa eskwelahan. Oo. Babalik sa parents. Babalikan man ang kan maestro. Iyo ngayon turo kan magurang mo sa imo. Oh, parehas, babalik-balik. Yes. And speaking of mga eskwelahan, in relation din sa corruption, ining mga naging leaders ta, ang kadaklan o ang iba kani, maski ba ko kadaklan, ang iba kani, mga graduado ini mga marahay na eskwelahan, Ate Jan and Kuya. So mga pigmamain-mainan ng mga eskwelahan, arog kang so mga sikat baga na mga eskwelahan. Ngunyan, siguro dapat i-check naman nindang ngunyan, natataarog ka So mga nagigitang mga aralangkaw na leaders na nakapwesto ngunyan, poon sa national position, sa kung ano-anong posisyon. Gari harali ini duman Kuya ang ibabaga, dapat siguro ano ang nangyayari na sain talaga dapat ikurehir ang mga Tama ito sabi ni Cardinal Tagle na sarong pa sana po na ang pag-correct. Yes. Oo, tama yan. Tawan tadasin daning ideya manangod sa justice, charity, concern, and others, especially honesty. Oh. Diba? And selflessness. Bata sabi baga, honesty is such a lonely word. Oh, nako. The best policy. The best policy. Yung best policy. Kaya ang mga best baga, lonely. Lonely. Oh. Sabi nga ang texter ta, si 8811,
Taro po sa korupsyon na binanggit ni Pangulo sa SONA ay pareho nang na-discover ka to ni Senator Trillanes na ang mga armas ng AFP may nagbebenta sa mga kalaban dahil nakakonfiscate na recovery mission nila sa mga encounters. Ang nagagadan mo sana pala sa emo. Suwali mo sana Sa emo. Oo. Ang apod ka ni Kuya ang pagbabalik. May balik, kumbaga. May karma. So, tinabakal mo, iyo so tuminira sa imo. Yan. Sabi ko, ako among yung anap mo. Sabi man kang texters sa laog kang korupsyon, nangyayari kung ang magturugang nagiiringgitan gusto makalamang ang saro. Eyo, pwede. Lalo na sa issue pag-abot sa daga, di ba? Yung managad sa magturugang managad nagkakagwa Nagiiringgitan. Diyan nagkakarilingawan ang magturugang dahil sa barangan kandaga. Correct. Nararaot ang sa indang relasyon asin magayon na pag-iribahan. Di ba? Saro pa, nata kaipuhan magkaigwaning korupsyon, gahaman ang mga arog kaayan, sabi kan. Greediness. Yes. Sabi man ni 432, turuan ang mga kiinintamang gawi, pagkamuot, pagalang asin pagtubod sa Diyos. Iyon ang did Kuya Mike and partner. Yes. Kung day kang takot sa Diyos, talagang makakagibo ka ng mga siguro maraot. Anong siguro? Talagang iyo. Makakagibo. Pag day ka naman kiping kakakutan talaga. Gano'n pag tataramon mo, isipon mo, tataram sa diri mo na, kaya kung gabusin. Day na nga ning takot. Mas kaysa. Yes. No? Kamu tabi na tulo, na-involve naman ba sa korupsyon? Ako to talaga, totoo. Yes. Pero bako so simpleng ba? Sabi ta nga bagay. Simpleng bagay na simplehon lang ang korupsyon. Mga sabing mga white lie. Yes. Kumuha ka kisarong bagay na bako mo. Saro na iyan sa bako entitled para sa imo. Oo. Or ginamit mo ang sarong bagay sa sadiri mong interes. Corruption iya. And usually, ining pagkuha mo kang bako mo, kasabay di sa pagkuha mo man kang tawo, na bako mo man agong, corrupt ka. Corruption ini, marriage. Kaya may hapot digdi, hapot ko man, kung sa mag-agong, may corruption man. Corruption of husband and or wife. Halimbawa, nagpara kiling-kiling ka, corruption of kiling-kiling, bako mo ito agong, nakahara ka, kang bako mo man agong. Yes. So mga ake na pinagsasamantalahan kan mga kurang, corruption of minors. Yes. Basta nagkuha kita kan bagay na bako para sa satuya. Yes. Nagamit kita kan bagay na bako para sa satuya na sa diring interes na ginibota para sa interesta. Personal na interest, that is a corruption. Pag may bid-bid ka mo na abawa nga nag-iilusyon pa sana sa Indo, corrupt, naarami do corrupt, dahil akong pagom dyan. Tapos sigurado, makukurap ka man. Bako sana, makurap pa yung kiba. Mas madak. Kinurap. Bawal ang kaya baga may kasabihan na bawal ang pumurap. Isang kurap lang, wala na. Igwa pa ang korupsyon na nangyayari sa magagumpag. Si Mr. nagtatago kay kwarta kay Mrs. Nagtatago? Ano ho daw na Mr. Nagtatago? May plano? Nagtatagoan kay kwarta, di. Oo. Bako man supig sa saray. Bako man korupsyon? Bako man ito korupsyon? Ano ito kuya Ikit. Inikit. Day aram ni Mrs. May tago-tago pa pala na di. Ito, dahil mo man ito pwedeng korupsyon. Tasay mo man ito. Basta pag bako mo, na kinuha mo, ginamit mo sa imong pansadiring interest, that is corruption. Yes. Diba? In layman's term, mabas. Iyo, totoo yan kuya. Maski nga ni kuya nagkuha ka kang bako mo tapos pigtabang mo, corruption man gila yan. Tarong baga, may Robin Hood. Nagkukuha nga ako pero nga, titaw ko nga sa mga tao, pero corruption man gila yun niya. Bako ito para duman. Yes. Kasi baga may kasabihan na lahat ng bagay ay may pinaglalaanan. Correct. Diba? Opo, oo. Sabi ni 6298, para sa agom na po, hindi na korupsyon, kasalan na yan sa Diyos. Ang ganon, pakikiapid na po yan. Yo. Tama. O kaya,
Sabi ni Cardinal Tagle, turuan tada ang mga aki, digdi kita maging magurang sa satuya na mga kaakian, turuan ta about justice and honesty. Yes. Yan. Kung kita, Kuya Mike, Ate Jen, mga paraan tabay, ma-practice tang 100% na maging honesto. Feeling ko daing corruption. Yun eh. Dipisil, 100%. Dipisil, alagad, pag gusto, may paraan. Yes. Pwede, pero Pero depende. I-practice ta sa mga magurang, turuan ta ang aki itapon kang pagkaaki Yes. na maging honesto, dahil magkuakan bako niya. Oo. Asin, ang mga bagay-bagay gigamit sa indang dapat na paggamitan. Oo. Ang ano ko man dyan, kuya, sa mga magurang, always, taraman ta permi sa tuwi na mga kaki, na tigtitiwalaan ta sinda. O ako Tiwala. ngaya, I trust you ngaya. Whatever na gigibuhon mo ngaya no, basta, itara mo sa kuya. So, katotohanan sana. Dahil ka ngaya matakot. Correct. Ano man ang kaluwasan ka iyan, pag ika-honesto, igigiya talang ang mga kaakian. Dapat ma-feel ninda, mamatian ninda na maski nagkakasala sinda, yawan maglo ng tiwala ta sa inyo. Yes. Oo, kumbaga Kuya Daing Mike, impeachment dyan. yes, impeachment. Parang impeachment pag Kung sa medyo araw. tagilid ang hero-hero kan sarong aki, pwede matabangan kang magurang na Oo. masolusyonan kimaray. Diba? Ano ang tagilid? Pag tagilid, pipa straight ka. Pag tagilid. Ngaling mas matanos talaga. Titanos diba? pag tagilid. Marauto ng Pipikpikan? Marauto ng tagilid, Kuya Mike. Oy, hello muna kay Eileen Okmer Salva Marina hapon. Si Michael Ryan Miraflor and si Lu Arthur Escobar. Hi, mapagpalang pagkaaldaw sa Indo dyan. Kamusta tabi? Kamu watching, listening. Wow, sa iya ang bed. Wow. Dyan sa Saudi. Armando Morata, Ria Mohara Arimado, and si Princess Rivero. Siring man, nakatutok man si Philip Sarampote Balila, shout out po Ate Jenny, Kuya Mike, and Kuya A. Good afternoon po sa Gabos. And si John Paul Mendoza sa Tabaco City, good afternoon man. Okay. Kuya Mike, may bago ka? Oh, igwa. May bago ka? Igwa. Igwa kang bago? May bago. Sige, anong bago? Uni bagang mga kalbo. Okay. May bago. Nakulin akong midbid na kalbo. Daw. Pag-uro na tatanong, mga kalbo. Sige. Ano yan na kalbong iyan? Uso mo yan kaya kuya sa mga kalbo na dati baga sa mga kalbo na ilita nakaduko. Oo. Ngunya nagtitirindog na ang mga kalbo. Nakatindog na sa kalbo? Ini kaya saro ining artwork na nailing yan uso ining ngunya na gani baga iba-ibang paagi na pwede mo maipahayag kung anong nasa buot mo. Ababa ngaya nag-uuyon ka or nagkukontra ka. So, pigagamit ining ngunyan kang sa mga ano yan na mga bagay-bagay na pwede ta ipahayag ang namamatian ta. Okay. Kung agree or disagree? Oo. So, may mailiba ka mo. May mga sa ibang paagi, may nagtataram. Yes. Ang ibang ipipaagi sa tigsik. Tinigsik ko ngayon ining Tinigsik ko ngayon ining kalbo. Oo. Na daing buhok. Utong ngayon. Daing Siyempre, buhok. daing buhok. Kang inot nakaduko, ngunyan nakatindog na. Yan. Gari baga suminsabi kataram niya kaya na nagtitirindog na kalbo. Dahil ka ngayon mag-uyon, kung abo mo, gari baga dahil ka magpadara sa kadaklan. Correct. Dahil ka da ngayon matakot kung igwa ka ki muya itaram. Dahil ka magduwa-duwa kung may muya ka ipahayag. Yan Gari, kung ngunyan baga kaya kuya may mga nagkakamaratian ang mga kaakian ngunyan na natutuod sinda starting sa harong sa kulturang Pilipino, may pigtataram na pag may bisita ngaya, dahil ka magribok. Okay. Dahil ka ngayon magsabad-sabad. O aki pa sana, nagpuuna sa arong, kuya sa kultura na pigbabawalan magtaram o magpahayag kang nasabot. Nagkagang pagdakula, dara-dara iyan. Oo. Dahil pwede ta, Oo. may bisita. And there are times ngunyan na sa sitwasyon ta, pag nagkukontra ka, dakula ang minakalaban baga sa imo. Iyo. Kari baga, ay dahil na sa nangyaylugod,
You Bata don't ko niya belong. uso sa social media na. Kuya mo, dako lang nagla-like sa imo. Oo, So, tama. pag nag-araw ka kato, kung nagpapahayag ka kung minsan, nababas ka. Correct. So, nagkakaigong mo yan ki rejection duman sa parte mo. Kaya kung minsan, dahil na sa nalugod, o inisaro ining paaging mo niya na pwede kita makapagpahayag, pwedeng sa positibong paagi, gamiton tayo bako na sa maraot na paagi. Oo. Diba? So, Opo, dahil na pag-isip po na, yes. maraot ining mga bagay na pagtaram pag may pigukunta Correct. o pag may piguumaw kita. Mhm. Sa paagi ka ng mga kalbong iyan, maaraman kung ano ang satuya na stand sa Stand. buhay. Correct. Yun. Mga pagtubod. Iyan ang kalbo. Ay, ang kalbo. Iyan ang bago. Bago lang, mataram ka na. kitang bagong Ang song. masunod, Si Kuya John Otto. Kalbo. Pero bago kita magpaara, mga partners, igwa po digdining panawagan kung si Okay. Isay Manda po ang nakakuakan wallet na pula na may laog ning 1,000 pesos, tapos driver's license. Maski da sa lisensya na sana ang makabalik. Maki-contact na lang daw po sa number na ini. 0936-937-2437 or pakisurrender na lang tabi digdi po sa DZGB. Ali po yan kay Alexander Neil Regino. Okay, sige. Hello man kay Alex Novara and Encar Barlane Hevaliana. Sige, yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw ni Martes. Ini po si Kuya A. and din po si Kuya Mai. Iniman po si Jenny Matthew Ballaran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Let's be the solution.